Jhughân siap memancarkan Kaulia 371 melalui pengeras suara jhughân Bang Musafir, super lokalèpon sè bâdâ è Sogian. Ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bung Tomo sè bâdâ è Karai, mewakili masyarakat Krini sareng Daleman, mator sakalangkong. Ngèrèng standby jhughân terpantau akadhi Bang Amar sè bâdâ è Gending, ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Amar, iyâ torè. Assalamualaikum, Bayu Mandala Alkrawi standby. Tanwin, tanwin, tanwin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bayu sè dâri Mandala Karai. Mator sakalangkong, Mas Bayu, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam, Bang Mamat sè dâri Lintang Bârâ', jhughân bâdâ Pak Jai sareng Mbak Nina sè jhughân selalu aktif tiap pagi memancarkan Kaulia 371 melalui pengeras suara. Jhughân terpantau Bung Koning sè bâdâ Sobu Karai. Mator sakalangkong atas gabunganèpon. È bingkèngnga Bung Koning, bâkto korang 5 menit, iyâ torè. Waalaikum, Al-Barokah ikutan standby. Tanwin, tanwin jhughân ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bâdâ sè kedabling sareng Pak Dahab, ngèrèng, iyâ torè mengulang. Pak Dahab sè dâri Lembung Tèmor, sè tantona siap memancarkan Kaulia 371 melalui pengeras suara, ngèrèng standby jhughân bâdâ Bang Tanwin. Alhamdulillah bisa tapangghi polè, Bang Tanwin. Ngèrèng standby jhughân bâdâ Bang Ronggo Lawi, alhamdulillah maso' neng espasi sè teppa' bisa terpantau. Maskè ngangghuy super setik. Mas Ronggo Lawi sè bâdâ è kawasan Karai, ngèrèng standby. Sè kedabling ka'dinto mengulang, Pak, ya. Al-Barokah ikutan kedabling ganti. Assalamualaikum, ikutan standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Operatorèpon Dias, omor 19 taon 16 arè, keamanan santri putri seumur hidup, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Barokah sè bâdâ è Lu'-Gulu'. Terros sakalangkong Al-Barokah, biasana selalu aktif. Sè pagi mengawali sebelum absen sè pagi. Terros sakalangkong ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Ratna sè bâdâ è Larangan Gending, mator sakalangkong ngèrèng standby. Jhughân terpantau Bang Dias sè bâdâ è Gili Genteng, sè omor 19 taon 16 arè, keamanan santri putri seumur hidup, ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Dias, iyâ torè. Assalamualaikum, selamat pagi, selamat tahun baru, malar moghâ tamba barokah bân syafaat sadhâjâ pangajiân anggota pagi. Lanjut, standby. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Kacong Karai bergabung, standby. Bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ka'dinto bâdâ sè kedabling, sè ghellâ' masjid, terkopi masjid, mengulang èngghi. Mas Virgo sè bâdâ è Karai, è Jabal Ausat, mator sakalangkong, du'ana Mas Virgo, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Lengser sè bâdâ è Giring, Kecamatan Manding, ngèrèng standby. Jhughân bâdâ Bang Jaka sè bâdâ è Manding. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pinter Saut sè bâdâ è Lembung Bârâ', è bârâ'na Jembatan Kembar. Jhughân bâdâ Bang Toyib sareng Mas Jago. Ngèrèng standby, è bingkèngnga Pinter Saut, iyâ torè. Saddam Hussein bergabung. Kacong Karai bergabung juga, standby. Alfanik aktif monitor. Bang Hilal di Rombia Bara' bergabung. Assalamualaikum, Iqbal bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Saddam Hussein sè bâdâ è kawasan Al-Karawi, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân bâdâ Mas Kacong Karai sè bâdâ seputaran Pondok Al-Karawi, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Bang Alfanik, alhamdulillah bisa tapangghi polè Bang Alfanik, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Hilal sè dâri Rombia Bârâ'. Ngèrèng standby. Jhughân bâdâ Mas Iqbal sareng Mbak Bunga sè bâdâ è Lenteng Bârâ', sè tantona siap jhughân memancarkan Kauliya 371 melalui ngèrèng standby. Bingkèngnga Mas Iqbal, yâ, torè. Assalamualaikum. Pajâ Ghâna Klettek Kemper bergabung, Mas Firman. Standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi mator sakalangkong, Bang Toyib, ghellâ' ampon èsebbhut sareng Pinter Saut sè bâdâ è pas di bârâ'na jembatan Klettek Kemper, Lembung Bârâ', ngèrèng standby. Bingkèngnga Bang Toyib, yâ, torè. Assalamualaikum, namanya Pak Jahe bersama Pak Mamat juga Cifarid yang selalu aktif juga memancar di sini bersama rombongan semuanya standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi mator sakalangkong, Mas Jai, Pak Mamat, sareng Cifarid ghellâ' ampon èsebbhut. Èngghi, alhamdulillah, bâdâ tambâ'ân ghi Pak Cifarid sè jhughânan selalu aktif memonitor Kauliya 371, jhughân masyarakat sekitar sè dipancarkan melalui pengeras suara. Ngèrèng standby. Bingkèngnga Pak Jahe, yâ, torè. Assalamualaikum, Andai bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Andai sè bâdâ seputaran Al-Karawi, mator sakalangkong. Alhamdulillah bisa tapangghi polè, Mas Andai, abit tapangghi. Ngèrèng standby. Bingkèngnga Mas Andai, bâkto korang samennit, yâ, torè. Burhan gabungan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Ramadan sè bâdâ è Lenteng Bârâ'. Ngèrèng standby. Bingkèngnga Bang Ramadan, ghi' bâdâ bâkto ka'dinto, yâ, torè. Assalamualaikum, Firman, standby. Gabungan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Raden Bagus sè bâdâ è kawasan Kedu, Khidmatul Iman, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân terpantau terakhir, Bang Hardi sè dâri Tambah Agung, Amputan, mator sakalangkong atas gabunganèpon. Bâktèpon absensi ka'dinto ampon berakhir. Pengabsen pertama Mas Vicky, terakhir Bang Hardi sè dâri Tambah Agung, Amputan. Ngèrèng sadhâjâna langsung standby untuk mengikuti Kauliya 371. Saporana sabellunna manabi bâdâ ca-kanca sè ta' absen, insyaallah lagghu' bisa tapangghi polè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم، عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إني نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها المطالب والمقاصد، وتمنع عنا شر كل عدو حاسد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Kuliah 371, sè insyaallah sadhâjâna sami-sami èmoljâ'aghi Allah, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Wabil akhas sadhâjâna para kiyaè, para ma'kaè, para kiyaji, para ghuru ngajhi. Sè jhughânan, insyaallah sadhâjâna sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân moljâ'aghi. Wabil akhas sadhâjâ para ulama, para kiyaè sè nonton bhâdhân kaulâ pagi kalabân nètènè Kuliah 371 ka'dinto. Lerressa neng è pagi samangkèn, pagi teppa'na arè Jum'at neng è taon anyar Masehi, neng è taon anyar Miladiyah, bânnè Hijriyah, Miladiyah. Lerressa tangghâl 1, 2021, tangghâl 1 Januari, tangghâl 1 Januari 2021. Sè dâ' sadhâjâna dhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Ca-kanca tor tan-tarètan sè salalu aktif setiap pagi aparèng bhântowan. Moghâ-moghâ èparèngana ghânjhârân sè sanget rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâna kasokan karep soddhi. Hajhât moljâna, hajhât bhâghussa. Mandhâr-mandhâr èpatekka' hajhât sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ ca-kanca sè arèli dâri Kuliah 371 ka frekuensi-frekuensi sè laèn. Otamana neng è frekuensina RPO. Saè RPO Angkasa Bersaudara dari 1 sampai 3, ataupun jhughân dari RPO Suara Maharani dari 1 sampai berapa. Nèka bânnya' nèka. Dâ' ka sadhâjâ operator bhâdhân kaulâ jhughân moljâ'aghi, jhughân ca-kanca sè arèli melalui FM radio, melalui channel 290 Santrios. Nèka channel-èpon internet nèka. Sè sadhâjâna dâ' operatorèpon dhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong jhughân sadhâjâna bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Jhughân sadhâjâ pencinta pendengar Kuliah 371 sè kasokan tor sè soddhi memancarluaskan Kuliah ka'dinto melalui langsung pengeras-pengeras suara. Saè sè èpancar ulang melalui masjid atau musholla atau tempat-tempat laènnèpon. Sè dâ' sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè insyaallah sadhâjâna tettep kèngèng kamolja'an dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân dhân kaulâ ngatorraghi mator sakalangkong. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. È pagi samangkèn, manabi dhân kaulâ mètong pagi ghâbây ka'-bukka' nèng è taon anyar panèka. Mandhâr-mandhâr Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka sadhâjâna sè bâdâ nèng è taon miladiyah anyar, taon Masehi anyar nèka, ka depan mandhâr-mandhâr èpasalameddhâ dâri ghudhâ-ghudhâna sètan. Sarengngan jhughân salamet dâri ghudhâ-ghudhâna nafso, mampu manabi bertahan dhân kaulâ ta' noro'è dâ' ka pangaterrona, ta' noro'è dâ' ka keinginanèpon sadhâjâna nèka. Dhâr-mandhâr dhân kaulâ èparèngana kellar bertahan ta' ro'-noro' ajhâkna nafso, ta' ro'-noro' ajhâkna sètan. Karna tan-tarètan sadhâjâ kabulâ Allah ngèrèng langkong dhimèn, dhân kaulâ ngèmodhi polè, ngènga'è polè, sè setiap arè paènga', sè setiap arè paèmodhi. Manabi Qauliyah 371, ta' lepas tor ta' rè-marè ngajhâk ngèrèng areng-sareng mabânnya' adzikir dâ' ka Allah. Ngèrèng sadhâjâna maongghu asokkor dâ' ka Allah. Ngèrèng sadhâjâna mabhendher mateppa'a pola tèngka langkong-langkong pangabdhiyân tor to'at dhân kaulâ sadhâjâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân mowangè budhu, jhâ' ridha kalabân budhu, hadir ngajhi, akompol ngajhi, along-polong ngajhi, mèrengngaghi ngajhi. Sè penting ngajhi, ngajhi bân ngajhi. Ajhâr bân ajhâr. Pencinta pendengar Qauliyah 371, orèng-orèng sè mukmin, orèng-orèng sè iman, sè ngabhutoaghi dâ' ka èlmo, sè manabi èlmo panèka nonton dâ' ka akhèratta, ngabhutoaghi kanca sè atolong dâ' ka to'atta, sè nyegghâ dâri ma'siyatta. Bâri' èatorraghi orèng mukmin bhuto ngaonèngè dâ' ka mosona, bân pas bilâ èpangghi sapa mosona, pas dhâddhi orèng tako' ka moso nèka. Andi' artè, dhâddhi orèng sè bisa ajâgâ abâ'na dâ' ka moso nèka. Pasèra mosona? Ghi moso kaulâ bân panjhennengngan tadâ' laèn èngghi sètan nèka. Sètan. Karna abâ' bilâ la èkamoso sètan, berarti rèng bhâghus, ma' laèn carètana bân èkakanca sètan. Mon èkakanca sètan, panèka sè jelas rèng ta' bhendher. Tapè mon èkamoso sètan, panèka sè jelas rèng bhendher. Kan pon marè èparèngaghi onèng dhimèn. Marè lastarè parèngaghi onèng dhimèn pasèra'an moso-mosona sètan nèka. Andi' artè ghi pasèra'an sè èkamoso-moso sètan nèka. Dhâddhi mon sètan amosoè kaulâ bân sampèyan, ghi sè jelas kaulâ bân sampèyan nèka kodhu amosoè. Jhâ' ngajhâk sètan dhâddhi kanca sè teppa'na moso ka kaulâ bân panjhennengngan. Palèng èbâji'i sètan orèng alèm, orèng hafal Qur'an, tokang adzan sè karna Allah, bânnè tokang adzan sè karna aghâji. Tokang adzan sè karna Allah, bânnè tokang adzan sè ngala' bâjârân, bânnè sè èbâjâr, sè ngala' bâjârân. Laèn tokang adzan sè ngala' bâjârân bân èbâjâr nèka laèn. Mon sè ngala' bâjârân, jhât abâ'na siap dhâddhi tokang adzan mon èbâjâr. Mon èparèngè mon èbâjâr, bhunten. Kèng rejekkèna abâ', abâ' dhâddhi tokang adzan pas bâdâ sè majâr. Bânnè tojjhuwân kèng karna bâjârân. Dhâddhi tokang adzan sè ikhlas karna Allah, panèka jhughân èkamoso sètan. Orèng sè senneng ka rèng laèp, orèng sè senneng ka rèng mèskèn. Ghi' bâdâ napa orèng senneng ka rèng laèp, ghi' bâdâ napa orèng senneng ka rèng mèskèn? Bâdâ, kèng molaè korang ampon. Molaè korang ampon. Napa ghi' bâdâ orèng-orèng sè senneng ka rèng laèp bân orèng senneng ka rèng mèskèn? Molaè lambâ' jhât bâdâ, ma' kèng rang-rang. Napa polè zaman sè la akhèr kadhi mangkèn so' rang-rangan polè. Ma' bisa so' sajân tamba rang-rang. Nomer sèttong ghi' jhât orèng sè andi' nèka jhân so' ta' lambâ'. Orèng sè andi' nè, orèng sè kaya nè, orèng sè soghi so' ta' lambâ'. Dhâddhi pangalèburrâ ka rèng laèp, pangalèburrâ ka rèng mèskèn rowa tadâ'. Korang maksudda. Nomer sèttong. Nomer duwâ', jhâ' rèng laèp ta' èjâb. Rèng laèp ta' èjâb. Abâ' laèp, abâ' mèskèn èsoro sabbhâr, ko' ta' sabbhâr. Kabbhi sè èlakonè, kabbhi sè èkadhâghâng, makè la sala, kabbhi sè èkausaha, makè ro-kalèro. Ta' toja' hakka dhin rèng laèn èangghuy, ta' toja' hakka rèng laèn èkala', la rowa. Dhâddhi ta' patè kalèbur iki pasanan. Ghi' sè bânnya' sè ghi' soghi nèka, sè bânnya' nèka sè ghi' soghi nèka ta' lambâ' polana. Dhâddhi orèng sè lèbur ka rèng laèp, orèng sè lèbur ka rèng mèskèn, Wal yatama jhughân bân rèng sè lèbur ka ana' yatim. Panèka kamoso sètan, ghi. Dhân kaulâ mangghi'i neng dâlem sèttong riwayat, "Likulli syai'in miftahun, wa miftahul jannati hubbul masakin." Dinten satengnga riwayat, koncina sowarghâ panèka lèbur ka rèng mèskèn, ka rèng laèp. Koncina sowarghâ nèka senneng ka rèng laèp, lèbur ka rèng laèp. Lèbur malolo ta' napa mon jhâ' tadâ' sè èbâghiyâghin. Lèbur malolo ta' napa, ngancanè lèbur, ngapolongè lèbur, ngancaè lèbur, ngapolongè lèbur, ngajhâri lèbur, nontonè lèbur, ngabhârengngè lèbur. Mungkin mon bâdâ sè èparèngngaghina, arèng-parèng ghi' lèbur. Miftahul jannah hubbul masakin wal fuqara. Likulli syai'in miftahun wa miftahul jannati hubbul masakin wal fuqara. Pas polè, tan-tarètan sadhâjâ, mosona sètan nè orèng sè andi' atè bellâsân. Orèng andi' atè bellâsân nèka moso sètan. Berarti pojhur. Karna sapa sè èkamoso sètan, berarti orèng panèka amosoè ghi' ka sètan. Masa orèng sè èkamoso sètan ngancana sètan? Jhâ' orèng sè akaca bi' sètan, lo jhâ' kèng èkancanè bân sètan. Orèng-orèng sè akaca bân sètan kan kèng polana èkancanè sètan. Orèng sè andi' atè bellâs, orèng sè andi' atè nèserran. Pas polè jhughân mosona sètan nèka orèng sè napa? sè pasra ka hak. Orèng sè pasra ka hak. Napa can sè hak, la? Bânnè napa can sè batil, napa can sè hak. Mon ridana ka dâjâ, ya ka dâjâ. Mon ridana ka lao', ya ka lao'. Mon ridana ka bârâ', ya ka bârâ'. È ka'imma ridana kaulâ bân panjhennengngan èpangghi manabi è ka'dinto bâdâ ridana Allah. È ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan serra laju, serra laju, pasra laju. Pasra, ta' ghi' ini itu lagi. Pasra, encan dâ' bârâ' bâdâ ridana Allah, ya dâ' bârâ'. Encan dâ' lao' bâdâ ridana Allah, ya dâ' lao'. Râ'-berrâ' nè'-konè', râ'-berrâ' nè'-konè'. Ya bânnè nè'-konè' nya'-konya'. Bânnè ghun nè'-konè', ma'. Bânnè berrâ'ân kaodi'ân bânnè ghun nè'-konè' nya'-konya'. Maka bilâ la ampon abâ' èkaghudhâi kalabân pangaleburan terutama. Ya Allah. Bilâ la èghudhâi kalabân pangaleburan, Masya Allah. Kodhu tekkan adâ' ponapa sè èpangalebur ini. Embo ka patè-patè, ya, kodhu. Kadhâng manossa ta' ngokor bân kabâdâ'ânna. Arèya kan pas sabâdâna terro kodhu tekka kabbhi. Walaupun sabâdâna, napa, walaupun sabâdâna orèng-orèng sè soghi, sabâdâna orèng-orèng sè kaya, ta' sadhâjâna dhâri ponapa sè èkaterro orèng sè kaya, orèng sè soghi nèka kodhu tekka. Karena kita melindungi ajâgâna sopajâ abâ' ta' atoro' dâ' ajâgân nafso bân sètan, nèka kan wajib, ma'. Dhâddhi, walaupun la abâ' èparèngè kamampuan, ta' kodhu harus kalabân kamampuan mampu kaulâ bân panjhennengngan matekka. Tapè ta' sadhâjâna apa sè èkatekka nèka èridhoi Allah. Napa polè jhât ta' saokor, jhât tadâ' kèya. Napa polè jhât abâ' ta' andi' kakowadhân maksoddhâ. Ya, rajâ tèngka. Ma' ta' ghun coma serebbek kaodi'na neng dâlem kaodi'an mangkèn. Ghu'-lagghu' jhung serebbegghân polè. È dhunnyana la ta' nyaman, apa polè neng akhèrat. Karena sabâb nèka, torè kaulâ bân panjhennengngan odi' jhâ' endâ' ka sè man-nyaman neng è dâlem dhunnya karena ngarebbhâghi kanyamanan neng akhèrat. Laèn polè. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Kan cè' bâdâ, ma'. Termasuk sè palèng, ya. Termasuk sè palèng nyambi kaontongan sè sanget rajâ. Termasuk sè palèng nyambi kaontongan sè rajâ. Saamponna sadhâjâ dhân kaulâ ngadhep Allah. Èngghi panèka tarku rahatid dunya, tarku rahatid dunya talaban li rahatil akhirah. Oh, cè' kodhu sanèka. Cè' kodhu sanèka. Ninggal kasennengngan-kasennengngan dhunnya. Karena nyarèya kasennengngan akhèrat. Karena Kesenangan akhirat didapat karena kita meninggalkan kesenangan-kesenangan di dunia nèka. Dhâddhi mon abâ' tettep norotna apa dâ' ka sè èkasenneng neng è dhunnya nèka, ghi bâk sulit, bâk malarat, mon parlo ghi malarat. Sulit kaulâ bân panjhennengngan ghu'-lagghu' neng akhèrat. Jhâ' rèng ongghuna bânnè napa, tarètan? Tako' ta' sabhândhing kalabân sokkorra. Tako' ta' sabhândhing kalabân sokkorra. Nyatorè kaulâ bân panjhennengngan narèma nè'mat. Mon parlo lagghi' mon ghi' nè'mat korang, nyatorè mènta polè nè'mat. Mènta polè nè'mat, mènta polè nè'mat. Coma kan tanggung jawab abâ' dhâri sadhâjâna nè'mat nèka kan kodhu èsokkorè. Mampu ka kèra-kèra kaulâ bân panjhennengngan nyokkorè nèka? Dhâddhi kuliah 371 setiap pagi ngajhâk, torè, maongghu asokkor, maongghu asokkor, maongghu asokkor. Karena dhâri sè bâdâ bisaos, Ma'. Dhâri sè bâdâ bisaos. Ta' osa ka sè lako kodhu kaulâ bân panjhennengngan la èngen-angen, la bâdâ sè èkaterro èpènta, bâdâ sè èkaterro èpènta. Ka sè la bâdâ bisaos kaulâ bân panjhennengngan la pon samacemma ta' mampu nyokkorè. Napa ghi' lako korang, jhâ' rèng sè bâdâ ta' mampu nyokkorè. Dhâddhi tarkud dunya, tarku rahatid dunya talaban li rahatil akhirah. Ninggal kasennengngan-kasennengngan dhunnya karena berharap nyarèya, karena nyarèya, talaban karena nyarèya. Li rahatil akhirah, dâ' kasennengngan-kasennengngan akhèrat. Karena ta' kèra bhâkal èpangghi kasennengngan akhèrat. Èsarè dâ' kamma mon kaulâ bân panjhennengngan laghi' senneng. Laghi' senneng, laghi' senneng ka dhunnya nèka. Sajân tamba nyennengngin, sajân tamba nyennengngin, sajân tamba nyennengngin dhunnya nèka. Sajân tamba maèlangin, sajân tamba ngorangin, sajân tamba ngorangin ka kasennengngan akhèratta. Mangkana napa dhâri sè èkasenneng è dhunnya nèka èpakon ghi-bâghi? Ma'lè orèng laèn padâ mèlo senneng kèya. Nah, maghina dâ' ka orèng laèn, mon abâ' koca' orèng sè mabhunga orèng laèn kalabân napa sè èkaandi'. Lah, nèka sè ngontongin nyawana. Nèka sè ngontongin. Ghi-bâghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Cem-macem. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng sè andi' atè bellas. Orèng sè serra penno dâ' ka apa sè hak. Jhughân tarètan sadhâjâ bâdâ polè sè kamoso sètan nèka. Na'-kana' ngango dhâdhân, na'-kana' ngango dhâdhân sè lebur ibadah. Na'-kana' ngodâ sè lebur ibadah. Pas orèng-orèng sè ngakanan halal. Mon sè ngakanan haram, orèng sè ngakanan halal, orèng sè ngakanan halal, mon orèng sè ngakanan haram, kancana sètan. La yaqbalullahu sholata mri'in fi jawfihi luqmatu haramin. Allah ta' narèma dâ' ka sholatta sapa bhâi. Sè mon nèng è dâlem tabu'un orèng sè asholat nèka bâdâ saompa'an dâri haram. Na'-kana' dhât-ngodhât polè sè akanca'an karna Allah. Sè akanca karna Allah. Nèka jhughân nèka moso sètan. Orèng sè tekun berjamaah. Orèng sè asholatan malem. Orèng sè salalu bertahan abâ'na kalabân adhinggâl parkara sè haram. Orèng sè biyasa'an nasèhatèn nga'-maènga' ka tan-tarètan sè laèn. Orèng sè salalu tekun kalabân wudu'na. Orèng sè lambâ', orèng sè bhâghus akhlak. Orèng sè lebur asadaqah. Orèng sè lebur ato-bhânto dâ' ka orèng-orèng binè' janda. Tapè ta' lè-mèlè. Orèng sè salalu aghâbâyân bhâghus ka rèng binè', rèng binè' janda, abhântowèn rèng binè', rèng binè' janda, tapè ta' lè-mèlè. Bânnè bhâi pèlè ghus-bhâghussa. Tor, polè jhughân sè èkamoso sètan, orèng sè salalu bersiap-siap kaangghuy ngadhebbhin matè. Andi' artè orèng sè lakar bânnya' ngamallaghi amalan shaleh, atau orèng-orèng sè nyarè bekal bânnya' kaangghuy kepentingan akhèrat, kaangghuy kepentingan ngadhebbhin matè nèka. La nèka èkamoso sètan. Dhâddhi, para pendengar, para pencinta Qouliyah 371, dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan parlo ngaonèngè moso nèka karna sopajâ kaulâ bân panjhennengngan napa? Ta' ghâmpang, ta' ghâmpang. Ghi polana ghâmpang panyaropanè nèka, ma'. Sètan nèka kan ghâmpang panyaropanè, kadhâng nyaropanè kanca, kadhâng nyaropanè orèng sè èkanèserrè, orèng sè èkaleburi abâ'. Sè bânnya' cè' orèng sè la èkaleburi abâ' nèka. Sapa sè èkaleburi abâ'? Nah, ghâmpang sètan bâdâ nèng kanto sanan. Palèng ghâmpang, palèng ghâmpang sètan, palèng ghâmpang sètan. ngaghudhâ ka kaulâ bân sampèyan, mon la kaulâ bân panjhennengngan, pertama, lebur ka'-sangka'an jhubâ'. Mangkana jhâ' ka'-nyangka'an jhubâ' ka orèng. Napa? Ghâmpang sètan nyono' ka orèng nèka. Ghâmpang sètan nèka ngaghudhâ ka orèng nèka. Tor ghâmpang orèng panèka èajhâghin sètan. Nèka pertama. Nomor dua, orèng sè ghun lebur nyarè senneng. Senneng malolo sè sarè, senneng malolo. Sè ta' èkasennengngè, ta' èkalakonè. Dhâddhi mon bâdâ parèntana Pangèran, nyata-nyata sabârâna parèntana Allah nèka jhât bânnya' sè ta' senneng. Bânnya' sè ta' nyennengngè, ro. Sabârâna parènta-parèntana Allah kan bânnya' sè ta' nyennengngè. Pas ta' èlakonè. Adzikir abit, ta' senneng, ta' osa adzikiran. Abhâjâng abit, ta' senneng, ta' osa abhâjâng abit, ta' osa abhâjâng. Maca Qur'an ta' senneng, ta' osa maca Qur'an. Long-polong bân olama ta' senneng, ta' osa long-polong bi' olama. Ngèdingngaghi pangajiân ta' senneng, ta' osa ngèdingngaghi pangajiân. Nèka palèng ghâmpang nèka, palèng ghâmpang sètan nyono', ghâmpang sètan ngaghudhâ ka sapa? Ka orèng sè nyangka-nyangka'an jhubâ'. Nomor dua, ka orèng-orèng sè lebur nyarèyan senneng. Nomor tello', orèng-orèng sè na-ngèna'an lè-nyalèyan tarètanna, lè-nyalèyan tarètan Islamma. Lè-nyalèyan bhângsana. Na-ngèna rèng laèn, lè-nyalè rèng laèn, la-nyala'an ka rèng laèn. Na-ngèna ka rèng laèn, nyè-ngènyè ka sè laèn. Nè tokang kènyè, tokang na-ngèna nè. Nè palèng kapernnaè sètan nè. Bân sakonè'en orèng-orèng nèka ngormadhi dâ' ka satarètanna nèka. Orèng ngormadhi sakonè', orèng sakonè', sakonè' orèng nèka ngormadhi ka tarètan Islamma, ka tarètanna, ka bhângsana maksodda. Nèka èkapernnaè sètan nè. Polè, palèng sètan suka, palèng sètan kenceng ngaghudhâ ka orèng kasebbhut, sapa? Orèng sè dengghiyân, orèng sè dhaliman, orèng sè dengghi, orèng sè dhalim, orèng sè kaniaja. Palèng, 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 palèng èkasennengngè sètan. Palèng èbhânto bân sètan. Èbhânto bân sètan. Cè' la bhânto'na sètan, ma'. Ta' kèra nyambiya kaontongan. Cè' la bhânto'na sètan, ta' kèra nyambiya kaontongan. Orèng rèya' polè. Lo'-molo' bâdâ. Orèng kèkèn, orèng cerrè'. Orèng kèkèn, orèng cerrè', orèng cerrè', orèng kèkèn, rèng kèkèn, rèng cerrè', rèng cerrè', rèng kèkèn, rèng kèkèn, rèng cerrè', rèng cerrè', rèng kèkèn. Dâlem cèplèng, mowaddhit, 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 mowaddhit. Arowa kabbhi, mon ghi' pagghun bâdâ sèfat-sèfat kakèkènan ghânèka, sètan nèka ghâmpang nèka ka rèng kèkèn nèka ngaghudhâi. Ghâmpang. Mon kaulâ bân sampèyan dhâddhi rèng kèkèn, ghâmpang èghudhâi sètan. Mon ta' pa-apa lako èporo-terro bân sètan. Nyarèaghi jhâlân dâ' remma sè nèngalèya, dhing la nèngalè terro, dâ' remma sè la nèngalèya, dhing nèngalè terro. Bânnè ibrah. Kan kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka dhunnya nèka, ma', napa dhâri sè èkalèburin sè ètèngalè? Nèka jhâ' padâteng dhâddhi nèngalènè lebur. Bâli' dhâddhi nèngalènè ibrah. Dhâddhi nèngalènè dhâddhi pakèlèngan ka abâ', dhâddhi idhah, dhâddhi peringatan ka abâ'. Bahwa kasennengngan apa sè dilihat kaulâ bân panjhennengngan neng è dâlem dhunnya nèka, kasennengngan sè semmo. Semmo. Kasennengngan sè ta' èpangghi jhâ' mon kalabân kasennengngan nèka kaulâ bân panjhennengngan èghibâ dâ' kamma. Bisa-bisa jadi kaulâ bân panjhennengngan èghibâ ka kacelakaan, èghibâ ka karogiyân, èghibâ tadâ'ân kaontongan. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah min dzalik. Kèkèn. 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 Orèng kèkèn. Bânnè rèng kèkènè sè polana ta' ri'-berri', ma'. Bâdâ orèng ta' ri'-berri' nèka ta' nanto jhâ' kèkèn. Sè adhu ari'-berri', sè adhu tor patot ari'-berri' pas ta' ari'-berri'. Ro kèkèn, nya. Orèng soghi, tatapè tatangghâna ghi' bânnya' sè posang. Orèng soghi, tapè tatangghâna bânnya' posang. Orèng soghi, bâdâ rèng soghi, tatangghâna ghi' bânnya' posang. Posang napa ghi'? Posang sè aotangnga. Berarti tandhâna rèng soghi nèka kèkèn. Mon bâdâ rèng soghi, tatangghâna bânnya' sè aotang. Napa polè jhât sè maotang rèng sè soghi nèka? Lebbi-lebbi ghi' otangnga ghi' èbudu'i. Hu, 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 hu. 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 Nèka bânnè ghun kèkèn polè, pola sè koca' syuhhun ko' kala. Syuhhun syadid. Koca' syuhhun syadid, pola nga' rowa pola. Mangkana èdhâbuwâghi sareng olama, "È rèng soghi, è rèng soghi, jhâ' sampè' bâdâ nèng è tatangghâna sampèyan rèng laèp." Maksodda rèng posang, maksodda rèng posang. Rèng posang, rèng kakorangan, maksod rèng kakorangan. Jhâ' sampè' bâdâ, jhâ' sampè' bâdâ, hè rèng soghi, jhâ' sampè' bâdâ nèng è tatangghâna sampèyan, lebbi-lebbi la-bhâlâna sampèyan, sè ghi' sang-posang, sè ghi' kakorangan. Kakorangan secara syar'i, kakorangan secara atoran aghâma. Mon okoran korang, maghi sè soghi la andi' pèssè la korang kabbhi, ma'. Maksodda, rèng sè soghi, jhâ' sampè' andi' tatangghâ bânnya' otang. Ngene lho. Jhâ' sampè' sampèyan andi' tatangghâ, mon tatangghâna sampèyan bânnya' otangnga. Polè sètan nèka, tarètan sadhâjâ, ghâmpang ngaghudhâ ka orèng bilâ dhâlem kabâdâ'ân sombong. Mangkana jhâ' bong-sombong. Ghun apa sè ta' èkacocok dhibi' ka èbârâ la sè sombongnga. Ghun apa sè jhâ' lakar nyata abâ' nèka lebbi dhâri sè laèn la sè sombongnga. Jhâ' sombong. Manabi ta' kèra jhughân ghi' bâdâ polè. Napa? Jhâ' rèng istilana nèng è kètab nèka koca' bâng-labângnga sètan nèka. Jhubâ' sangka, lebur nyarèyan sè senneng, nyèngènyèyan nangèna tan-tarètan, nyèngènyèyan tor ngèna'an padâ Islamma. Ta' ngormadhin ka tan-tarètanna. Dengki. Riya', kèkèn, sombong, arowa kabbhi ènyamaè abwabus syayatin. Èkoca'aghi bâng-labângnga sètan. Sè maksod, mon manossa andi' nèka berarti manossa andi' labângnga sètan. Sè bâ' bilâ nèka sètan maso' ka manossa nèka. Bâ' bilâ sètan maso' ka manossa nèka. Pas bâdâ polè, tamaso' dhâri bâng-labângnga sètan kèya, at-tama'u, tama'. Tama'. Orèng tama'. Orèng tama', orèng rakus, rakus, rakus. Orèng tama' otabâna rakus. Tamaso' ghi' ambisi bhârâng rowa ngara. Nè bâng-labângnga sètan nè. Jhâ' kabhâreng mon rèng tama' rowa. Mon rèng tama' jhâ' kabhâreng. Mon sampèyan ngabhâreng rèng tama', berarti sampèyan napa? Bhâkal bâ' bilâ èlabângè ghi' bân sètan. Èlabângè ghi' bân sètan. Dhâddhi jhâ' dhâddhi rèng tama'. Dhâddhi kita sadhâjâ orèng-orèng mukmin jhâ' lopodhi dhâri èlmo sè nonton bhâghus ka abâ'na. Jhâ' lopodhi dhâri kanca sè atolong ka abâ'na attas ato'at dâ' ka Allah, bân nyegghâ dhâri kama'siyatan dâ' ka Allah. Orèng mukmin torè nyarè onèng, nyarè onèng ka sètan, nyarè onèng ka sètan, è ka'emma neng-kennengnganna sètan, è ka'emma bâng-labângnga sètan. Torè pas patako', torè pas jhâuwi. Dhâddhi mon bâng-labângnga sètan bâdâ neng jhubâ' sangka, bâng-labângnga sètan bâdâ neng jhubâ' sangka, bâng-labângnga sètan bâdâ neng è lebur nyarèyan senneng, bâng-labângnga sètan bâdâ neng è nangèna atau menghina saudara-saudara, nangèna tan-tarètan, ta' ngormadhi dâ' ka tan-tarètan. Mon sètan andi' bâng-labâng dengki, mon sètan andi' bâng-labâng riya', mon sètan andi' bâng-labâng kèkèn, mon sètan andi' bâng-labâng sombong, mon sètan andi' bâng-labâng tama', iyâ kabbhi nèka jhâ' sampè' dhâddhi nyarè tao kaulâ bân sampèyan. Jhâ' sampè' bâdâ, jhâ' sampè' kaulâ bâdâ neng è bâng-labâng nèka. Jhâ' sampè' bâng-labâng nèka sampè', jhâ' sampè' kaulâ bân sampèyan bâdâ neng è bâng-labâng nèka. Mon terro kaulâ bân panjhennengngan ta' ètoro'na èpaso'è sètan. Tor jhughân tan-tarètan sadhâjâ kabudhâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng mukmin polè bhuto dâ' ka napa? Ibratun yu'tabaru fi ayatillah. Ibratun yu'tabaru fi ayatillah. Pakèlèngan-pakèlèngan sè bisa èpondhut bi' kaulâ bân panjhennengngan dhâri tandhâ-tandhâna Allah, dhâri tandhâ-tandhâ kobâsana Allah. Pas jhughân aghâbâyân bhâghus ka tan-tarètan Islam sè laèn, aghâbâyân bhâghus ka makhlok, sopajâ kaulâ bân panjhennengngan ghu'-lagghu' ta' andi' moso neng kiyamat. Orèng mon ta' aghâbâyân, mon orèng ta' abhâghusân neng è dhunnya neng kanto, ma', napa polè akanca-kanca ta' bhendher. Akanca-kanca ta' teppa', akanca-kanca sè la-sala, mangkana tolong. Ca-kanca breaker, ca-kanca breaker nèka kadhung akanca torè, jhâ' ghun coma akanca neng frekuensi. Karena akanca neng frekuensi nèka ta' tentu jhâ' dâ' ka'emma arah parkanca'anna nèka, kan nèka. Di parkanca'an neng frekuensi torè mabâdâ jhughân pertemuan, ghi-pangghinan, apol-kompolan kalabân ca-kanca-ca-kanca neng frekuensi nèka. Sopajâ dhâggi' èpangghi ka ka'emma arana kaulâ bân panjhennengngan apol-kompol nèka. Kan mangghi, Pak. Dhâddhi mon aca-kanca è frekuensi, jhâng apangghi neng è parpangghiyân di luar frekuensi, neng è dârât istilana. Tetapi sè èkalakowaghi lalakon sè ta' manfaat, lalakon-lalakon sè ta' aghuna, lalakon-lalakon sè haram mon parlo, berarti parkanca'anna neng frekuensi jhât parkanca'an haram. Berarti parkanca'anna, pertemananna neng frekuensi berarti pertemanan yang tidak diridai oleh Allah. Dhâddhi mon aghâbây pol-kompolan, pol-kompolan sabhârengan, temmo kanca, temmo teman, nyamana sè ridai Allah. Ghâ-moghâ dhâddhi manfaat, ghâ-moghâ dhâddhi barokah. Pas jhughân tan-tarètan sadhâjâ, neng è dhâlem orèng mukmin parkara sè sanget bhuto polè napa? Isti'dad. Isti'dad lil maut. Isti'dad lil maut. Persiapan kaangghuy mon abâ' ngadhebbhin matè. Persiapan napa, yâ? Persiapan amal-amal bhâghus. Lebbi-lebbi persiapan amal-amal ghenna, amal-amal teppa'. Panèka amal bhâghus malolo. Sampèyan theng-mathetteng kalabân bhâghussa sampèyan, can sampèyan tapè. Sè ètanya'aghi parlo kaangghuy kepentingan ngadhebbhin matè. Tapè amalla sè èlakonè nèka ghun bhâghus, tapè bânnè teppa'. Nah, nèka sè karogi dhâggi' sampèyan. Dhâddhi torè, sesuai kalabân ajhâkna Qauliyah 371, ajhâghân sè nomer tello', mabhendherra mateppa'a. Mabhendherra mateppa'a. Mabhendherra mateppa'a kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, dâ' ka napa? Dâ' ka amal sè èkalakon. Sampèyan èparènta solat bân Allah. Jhâ' ghun coma lebur asolat. Jhâ' ghun coma aktif asolat. Jhâ' ghun coma kaulâ bân panjhennengngan perhatian ngalakonè solat. Perhatikan jhughân kaangghuy kita asolat sè bhennar. Perhatikan penting kaulâ bân panjhennengngan asolat sè bhendher. Parènta powasa sama, parènta sapanèka sama. Saporta semua kita melakukan perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' sampè' lopot, jhâ' sampè' lopot, jhâ' sampè' lopot, torè pabhendher sesuai kalabân ponapa sè èconto'aghi Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bissawab. Coma saka'ènto sè bisa tang kaulâ sampayaghi pagi mangkèn, mandhâr-mandhâr bhâkta manfaat tor barokah. Tor jhughân moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ponapa sè ampon la dâpa' dhâddhi akibat dâ' kaulâ bân panjhennengngan lebbi kowat iman, lebbi sekken iman. Karna sè kowat iman, karna sè sekken iman, ahabbu ilallah. Panèka lebbi èkalebburin mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak. Waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqqihna faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma ij'alna wa zawjatana wa auladana minas salihin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma kfina syarradh dhalimin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazani, wa na'udzubika minal ajzi wal kasali, wa na'udzubika minal jubni wal bukhli, wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma ijbur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma ihfaz ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad rahmatan ammatan. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammadin maghfiratan ammah. Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammadin farajan ajila bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Èpaènga' rè bân arè, èjhâk-ajhâk ta' rè-marè, nyarè sè wajib èsarè, tèngka bhâghus ma' abhuktè. Paham dâ' ka sè èsarè, sabâb bâbersèna atè, paddhâng èlmo sè nèra'è, dâ' parènta èbhâktè'è. Atamba sekkenna talè, ngampel ta' ècot-locotè, persatuan sanget soccè, karna èlmo sè nalè'è. Ontong bânnya' orèng saleh sè andi' bellessa atè. Ontong bânnya' orèng saleh sè andi' bellessa atè. Dâ' ka sè budhu mèkkèrè, kosong atè èssè'è. Sajân terrang ngatè-ngatè, alaksana'aghi bhâktè. Sètan nafso jhâ' torotè, 371 sarè. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Wabarakatuh. Kong, mè' bâdâ korè' cècèr. Torè, jhâ' ru-kaburu, mè' bâdâ sandel kaporop. Ta' langkong tètènè dhimèn. Apa, Pak Subur? Enten, mon è korè'na kaulâ bâdâ tolèsanna. Ngala' ètamper ya kaulâ. Oh. Sanèka ghi ghântè. Kang Subur ghântè. Ya, betul. Betul sekali. Itu ghântè. Iyâ, napa sè bettol, Bur? Napa, Babi? Tanya maè, mon sandal kerra' pabânnya' ghântè. Fir. Lem. Lem. Apa, apa, apa? Sore. Iya. Iya, begitu. Korek. Bentar lagi dijemput, korek. Roger ghântè. Hei. Budal. Barokah, Pak, ya, aja ke Pak Subur. Al barokah, Pak Subur. Mancung. Subur. Ponapa ka'dinto? Jhâ' ma'a, Bancung. Kènè, ka. Begitu Jumaat nèka jhâ' è compo'. Ah. Begitu jadi keliling, korek. Oke, èngghi. Èngghi keliling-keliling, moga-moga èparèngana salamet di perjalanan nyampe ke rumah lagi. Saka'dinto, Bancung, ghântè. Lha, nèka emma, Pak Syukur. Kaulâ neng è Rumbia Tèmor, Kacamatan Ganding. Al barokah, Bancung. Nèka emma? Al barokah, Rumbia Gantus. Ongghi. Ganding è tèmor, Pak Al Barokah kèya, korek. Ongghi nèka è ghunong tèmorra. Palèng 4 kilo ka tèmor. Èngghi, lerres. Gitu. Èngghi. Korek begitu, Pak Al Barokah, jhâ' Pak Syukur. Èngghi, jhâ' ghulâ mè' iyâ, no, panjhennengngan apa? Daerah Sobuk, ka, sa'. Pak Subur ko Pak Syukur? Pak Subur, bânnè Pak Syukur, ghi, laèn, ghi. Subur, yang subur, repot. Biyasa kopèng towa nèka ngèdingnga begitu, korek. Bersè'è. Bersè'è, bersè'è, kèng pajhât nyamana kopèng towa. Dan tato lagi, ya. Ghi' ngodâ termasuk. Subur, namanya punya saya yang subur. Bânnè, bânnè ngodâ mon abâ'. Jelas kan abâ' ponato'an dâri bâbâji', Roger. Kubur gini, Bajong. Karena abâ' ponato'an dâri bâbâji', Pak anu, Pak sapa? Pak Jai. Sè towa itu Masjid Jami Sumenep, ghetti. Si Jami. Masjid Jami Sumenep itu sè towa ghânti. Oke, mon si Jami kassa' ngodâ sih kassa'. Ah, si Jami Paruk itu jundul ki, kita bulu. Oke, ngodâ kassa' ki. Begitu. Jhâ', apa jhâ'na, jhâ'na si Jami, ngajhâ'na adhâbuna ka kaulâ kassa'. Jhâ' kaulâ nèka ghi' angodâ'ân dâri pèkkèp tètos 20 sè lambâ' ya, naruh. Bona. Ngertèng-ngertèng polè ghi' ta' abulu itu koncona, no, koncone Elong Dinci Paruk itu. Mon orèng seppo itu koncone Elong itu abulu. Begitu, Dinci Paruk ghi' ta' abulu ngoca' atau na'-kana' itu ghi' jundul ghetti. Koncone Elong abulu, nipa begitu korek. Pak, iki ngaji Paruk, oh. Ayo, ada bân na'-kana', jhâ' na'-kana' ghetti. Ina, tèngkana. Purana ta' anu, wi, ta' tadâ' sarana Ji Faruk to' nyelto'. Rajul sabu, ra. Gitu. Adu, kadhâng tako' ka nyarowan, ghuru mon bâdâ sowarana nyarowan, ghuru buru ngètek. Langkong, jhâ' agosip, ghu-lagghu, ghântè. Korèk, bânnè nyarowan. Mon sè kaulâ, sè bhâreng kaulâ èampèl kassa'. Tako' ka bilis podhâk, wah. Padâ enten ka nyarowan tako' kè, ghuru buru ngètek, ghuru mon bâdâ èdhing sowarana nyarowan, ta' temmo cè' kamma, ghuru buru. Sèra sè bângalla ka nyarowan mon pas dâteng sakampong? Sambi olahraga ghântè. Ro rajâ minta tolong ka nyarowan ghâmpang. Lanjut. Lanjut ghellâ' majâng bi' Yang Subur. Korèk. Wah, èpakala ka Yang Subur, embiyan molaè lambâ'. Sè ngoca' aèho. Èngadâ'i Yang Subur. Yang Subur nyapa sèna tina kon Yang Subur mè' andi' dâduwâ' konè' la bilâ. Jhâ' aketthak Yang Subur, mè' ngalto' roker. Betul, ghântè. Kenapa? Betul, ghântè. Oke. Gosip ghu-lagghu. Din, jhâ' agosipan. Bâdâna kalako ghântè. Ina, neng kana. Apa, Pak Jung? Enten, Pak, wè, kalau gila, Pak Jai, kan, sampeyan. Apa, Pak Jai, ma' kadâ' ghellâ' kaulâ. Lucu ghi ghântè. Pak Jai. Tabikel-bikel, kata. Bânnè, bânnè sè ghellâ'-ghellâ' ghulâ. Sampèyan nèka èkoca' anu, bânnè èkoca' Yang Subur, èkoca' sapè kok ghellâ'. Itu nggak apa-apa. Cuma nama kok ndak keberatan, Bang Jai. Ca'na kaulâ mè' alawak kaulâ kanè ghellâ'-ghellâ' ghântè. Enten nyebbhut nyama kassa' kalèro, lè kassa' sè kaghellâ'-ghellâ' ghulâ. Jhâreng pesawat sampèyan bânnè nè'-kènè' cè' rajâna, ma' bisa kalèro mamantau ca'na ghulâ. Sapè ghulâ, Jung? Ngolok sapa, Jung? Kanti, kanti. Ngolok Pak Syukur. Kontek, kontek, kontek. Pak Syukur, ta' rèng cè' jhâuna. Napa Pak Syukur iku? Dhâddhi kaulâ engko' ra ghellâ' Yang Subur bânnè anu, bânnè adâ' ghellâ' napa. Sapanèka catorèpon, kator polè. Kan èngghi, Bang Jai, mon Bang Jai bân pendamping pon onèng, jhâ' kaulâ anyama Yang Subur ghântè. Èngghi, dhâddhi kaulâ aghellâ', polè ngolok Pak Syukur kassa'. Waalaikumsalam. Lanjut ghâllu Yang Subur. Ya, sapanèka bâri' kèrkona nga' ghânèka, Pak Jun. Bâdâ tamoy, ya, Pancung. Orèng mabâli copa ka Jai ghântè. Ten bânnya'na orèng bâri' kèrkona nga' ghânèka, Pak Jun. Ah, waalaikumsalam, bâriyâ. Sejjhâ kèng ta' bâli'. Assalamualaikum. Iya, iya, ada tamunya itu. Orèng mabâli copa ghântè. Maè bulâna ghânèka, sampèyan. Ghenna' mon ghânèka. Mangkana kan jâwâbhânna kalèro, bisana bâdâ tamoy. Ah, waalaikumsalam, bisana bâriyâ. Ah, èngghi, èngghi. Assalamualaikum, bisana. Èngghi, èngghi. Bilâ kaka' èntowa Bang Jai sakanca'an ghântè? Bang Jai bâdâ tamoy, yâ, ca'na bârâmma sampèyan? Èngghi, èngghi. Mangkèn alèbâdhi dâ' panjhennengngan, Pancung. Bilâ sè nyarè Yang Subur, ngajhâk ca-kanca ghântè. Ah, ghânèka. Pak Oning ini ghâmpang mon Pak Jai ghânèka. Pèra' karè bârâmma ca'na rembhâk, ro. Terutama sampèyan. Mon ngèbâ sè sakompak, sapèrè mon kaka' èntowa ghânèka. Dhâddhi berramai-ramai. Kaulâ sabbhân arè katamoyan kanto dâri Talango bâri' Bobi sareng Sigit. Pas kadhulumanna du motor dâri lingkungan Kalianget. Pas sampèyan ta' kanja', ta' nyarèya kaulâ sè la bâdâ è nong-ghunong ghântè. Korèk, èngghi, Pak Subur. Mon kaulâ ghâmpang, Pak Subur. Maksudda, mon ngèbâ sakompak, maksudda ngèbâ sapè kaulâ, korèk. Bânnè sè sapè kan soko ghânèka. Sè soko empa' bunter bâbâna ghânti. Bhunten, sementara ghi' soko duwâ' sè kaulâ ghânti. Polè soko duwâ'. Lebbi cepat, lebbi baik ghânti. Oke, tinggal ghâmpang. Ghâmpang begitu korek. Betul, mudah-mudahan ada niat untuk bermain sama yang subur di Rumbia Timur ghânti. Oke, oke, ghâmpang. Itu Pak Subur, èngghi pon Pak Subur, lanjut dulu kalau persiapan ya. Begitu persiapan untuk berangkat ya. Dilanjut dulu Pak Subur yang subur. Sementara kaulâ standby panjang ghânti. Oke, èngghi ngèrèng. Mudah-mudahan selamat di perjalanan nyampe ke rumah lagi. Jai, monitor, Jai. Monitor, Jai. Bâdâ tamoy adâ' polè sè aghâbungnga ghânti. Nah, namanya Arjun Moncè', ko' dhuli lut ghânti. Roger, betul sekali yang subur. Mau gabungan juga, korek. Ya, silakan standby dulu. Yang namanya Arjun yang punya Moncè'. Ada lagi di belakang Arjun Moncè', kalau kepingin bergabung, dipersilakan masuk. Ma' kènè', Jun, ta' ngèdhing ko', Jun, bhânto, Jun, nèser, Jun. Teka ka sini, jhâdhâ sakalè kèya. Teka sakonè' ta' èkèdhing, jâ. Ta' ngèdhing sakalè saya, adâ' wis-ngarèwis kanan. Ada lagi di belakang yang mau bergabung, yang tidak didengar saya. Mungkin ada rekan yang lain yang kepingin masuk ke dial ini, dipersilakan masuk. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Dengan siapa dan di mana? Yang terima, yang subur di Rumbia Timur, ghânti. Oke, ya, arti saudaraku yang punya Tambak Agung, Kecamatan Ambunten, ya. Kalau ndak salah, jangan khawatir. Anda punya mainan dan audio Anda notok sekali. Kalau tidak ada pagarnya, mungkin lewat ini. Jangan khawatir, Anda punya audio modulasi cukup. Tidak ada membawa sampah. Itu, Bang. Tolong repot baliknya dulu. Punya yang subur di Rumbia Timur. Diterima. Tambak Agung, bagaimana ini? Ganti. Ada, Bang. Subur. Oke. Iya, Bang. Duduk manis dulu. Mungkin di belakang Anda ada yang mau rekan kepingin masuk, dipersilakan masuk. Lagi. Jun. Monitor bâ'na ghi', Jun. Iya, monitor saya ghi'. Kapan ke Sumenep kamu? Kamu dak? Saya ini bâri' labu saya. Ya, Jun, monggo dilanjut, ricek-ricek ke Tambak Agung itu. Saya standby. Iya, ya, Bang, dipersilahkan. Ada lagi di belakang yang mau bergabung, dipersilakan masuk. polè, la. Jun? Oi, labu dâri mana situ, Bang? Lenteng itu, è jhurâng. Teppa' è olok kanca saya. È anu itu, è adâ'na anu kan bâdâ jhurâng. È adâ'na sè mateppa' sadel. Itu, saya ta' nangalè adâ' nongngep ghântè'. Oh, è dâ' itu, iyâ, itu jhât bâdâ jhurâng, jhât bâdâ dâlem. Taka saya jhât mong sana para'-para' jhât lako kerrèna. Begitu jhât bâdâ dâlem jhurâng itu, ta' ètopoèn dâri apa, apa tana itu pas ètorot. Begitu saya sering tabur juga ya di sana. Ghântè. Iya, iya. Kalau dekat-dekat saya dicarikan batu kecil-kecil itu, topoè nyarè ghânjhârân mon ca'na saya. Ya, di sekitarnya, terutama kali yang di sekitarnya. Kan di timur jalan ada jualan dugan, apa itu. Masa ndak bisa? Nyarè ghânjhârân, nyarè ker-kalèrkèr bâto, topowaghi. Kalau dekat saya, beres itu, mellèaghi semen, laju nècor, Bang, ghântè. Oh, jârèya sè rèng ta' padâ, Bang. Niyatta orèng rè ta' padâ. Pangalebur itu ta' padâ, ta' terro asadhâka'a kadhâng orèng. Kan mon sadhâka itu, èkoca' sadhâka kèya. Jhâ' sakèng pas bisa mecce' itu, pas bânnè semen, itu sadhâka rajâ, Bang. Jhâ' rèng itu jhâlân, napa polè jhâlân rajâ itu. Kan sedekah yang terbesar jhât itu, jhât mungkin. Begitu, Yang Subur. Tapi ta' kaloka, Yang Subur, kan, Ti? Ndak dijahit, cuman. Lukanya banyak dijahit di kepala ghântè. Bojor. Sampai jatuh jauh berarti ya, kan, Ti? Iya. Palang neng ka pojhurrâ saya ngalto' ka adâ'na dugan. Ka tèmor, mon ka tengnga, tèwas ghântè. Bojor, parapan kadhibi'ân situ, jhât, kan, Ti? Kadhibi'ân saya, abâlânjhâ cep-cop napa itu, ka Sumenep. Molèna sudah ghântè. Bojor, ghi' tamaso' pojhur dâ' bârina, ghi' tamaso' pojhur, pèndhâ salamet, jhâ' mola. Ghun lokana sakonè' kan bisa diatasi dengan cepat itu. Mon pas kosè potong, kenapa? Ghâghâr uta' itu yang melarat sè di atas, diatasinya itu, luka-luka parah itu mungkin dikit-dikit ya, tamaso' ghi' pojhur, jhâ' mola. Kati. Iya, alhamdulillah saya ada rekan yang menolong saya. Itu punya biar ngantri di elli' saya di Pandian. Mowa' keramik itu ngantri di sana. Itu yang nolong saya bawa ke puskesmas ghântè. Roger. Roger, ya. Roger. Tamaso' pojhur. Sepeda ndak kenapa-kenapa sepedanya? Biasa sè la, pas sè la robbhu. Biasa bret ghântè. Roger. Jhâ' rèng anowan ka orèng bân sepeda, jhâ' molaè mènan ka orèng, ghun sepeda itu bisa mellè laèn, walaupun potong ghi' ini, mon orèng itu kan malarat beccèna. Begitu malaratan bân sepeda polè itu. Ghi' tamaso' alhamdulillah, tèka palang, ghi' tamaso' pojhur. Begitu, kan. Ya, Jun. Ya, alhamdulillah, saya èparèngè pojhur. Jatuhnya jatuh ke pinggir. Orang rame kok kemarin itu, waktu sore saya. Namanya jalan provinsi, ya rame terus di sana. Cuma saya mungkin ditolong oleh Tuhan, ngalto'na saya ka pinggir ghântè. Oh, jadi tamaso' alhamdulillah lagi, jhâ' mon tèka palang itu tamaso' pojhur, begitu. Bisa diatasi dengan cepat, begitu. Yang Subur itu yang di belakang ada mau yang nyeletuk-nyeletuk mulai tadi, Bang. Terima dulu, Bang, ya. Saya Arjun di sini. Standby dulu monitor. Ganti. Monggo, kalau mau standby, pesan saya jangan ke mana-mana. Ada lagi di belakang Arjun Moncè', rekan yang mau bergabung, dipersilakan masuk. Ghulâ, Pak Yang Subur, bisa masuk. Masuk ghâllu, Pak. Notok sampè' pasèra nèka? Bân ka'dimma? Sèna. Abdhina kasta ajunan, ajunan. Pasèra sè labu ka'dinto? Kaulâ ka'dinto. Boh, labu, labu dinapa? Dhibi'. Berhubung ada jurang, saya dipanggil teman. Noleh, ndak kelihatan di depan ada jurang ganti. Oh, anu, nano, numpa' sepèda, sampèyan? Iyâ, numpa' sepèda, abâlânjhâ kaulâ ka toko nasional bâri'. Mellè cop-copan apa sabhârâng ganti. Oh, èngghi. Anu, panjhennengngan majâgâ anten tello'. Ken, Rebbhu anten kaulâ èpajâgâ, Tung. Sèttonganna dung-tèdungan nèka è anu, è teras ganti. Boh. Ma' bisa Rebbhu, anu, napa, ta' ètalè'è, napa? Kaulâ kabhuru tatemmo ca-kanca pon polowan taon ta' ngebbrik. Carètana nga' nèka. Bâdâ maronggi èpanggheri bân kaulâ èkaduwâi anten dhâduwâ'. Ghi' bâdâ angèn èpadung-tèdungan aolo dâjâ ganti. Oh, èngghi. Polan dhâbuna kalowargana ka'dinto, jhâ' panjhennengngan ngobângè polè anten tongaghi. Ma' sampè' tello'an can kaulâ. Èngghi, bâdâ dhimèn kaulâ ghi' bâdâ è kottha, sampè' empa' anten è attas. Juga pesawatnya empat. Ya, pernah saya terjadi kayak itu, Bang. Kalau sekarang cuma dua, yang satu didirikan dulu. Yang satunya dung-tèdungan aolo bârâ' ganti. Oh, èngghi, èngghi. Ma' lambat, sampèyan. Sè ngobâ kontek nèka ma' lambat. Ma' napa ghi? Ma' ghâlluwân ca-kanca sè ta' pernah ngontek. Oh, dhân kaulâ sè ta' èjâgâi ponakan. Ponakan kan moto-moto artis, bintang film è Jakarta kassa' molèna ollè. "Ya, Om, bâ'na polana bâdâ è pelosok, mèlè ta' patè jenno ngebbrik polè bâ'na." "Boh, bârâmpa mellè, Cong?" "Ella ta' osa engko' niyat mellèaghina bâ'na, polana mèlè ta' jenno bâdâ è dhisa. Bâ'na lambâ' pangebbrik." "Boh, iyâ, èghântèyana pèssè bârâmpa, Cong?" "Ella ta' osa, Om, bâ'na bhândhâ anten bhâi." Mancal saya ka toko nasional mellè anten bân kabellâ dipancang. Itu ceritanya ganti. Oh, èngghi. Ma' pèlem Rebbhu sampèyan èsarè mogulâ kassa'. Èolok kassa' mogulâ. Ma' ta' rabu ka pertemuan. Nèka. Mon niyat kaulâ lakar bulân è adâ', molaè ngebbrik nèka niyat atè kaulâ ngèrènga talbun. Sehubungan arè ghâpanèka pagi, ghi, sebelum peddhuk, katamoyan kaulâ, katamoyan nyamana BRB. Compo'na dâ'-dâjâ è puskesmas Moncè'. "Bang, malem Rebbhu dina, jhâ' ma-dâ'emma situ bân saya èkonèyana." "Iyâ, mator sakalangkong, soalla saya ta' tao jhâlân. Makè lama è Rombiyâ ta' patè lènga-lèlèngan." "Sudah, jangan repot situ, èsepprana ka sini." Saya marè maghrib, Aisyah adhâtengnga. Niyat è atè kabhuru entara hadir. Tor lekkassa ka'dinto kaulâ ngantos, siap pon kaulâ. Abit-abit sobung ka ka'enjâ ka bârung kaulâ marè Isya. Marè Isya ka bârung, è dâjâ'ânna sampè' saparapat jhâm. Èkaromo' rengngè' kaulâ bettès-bettès. Akhèrra palèman ghântè. Ai, ghulâ ka'dissa' marè Isya, marè Isya nèka ghi' bâdâ tamoy kanto. Mangkat lok-olokan kassa'. Iyâ, dâ' tokona sampèyan. Bânnè ngolok nyamana sampèyan ghulâ. Ta' kèra onèng, rèng dibâdâ kassa'. "Yang Subur. Yang Subur." Kan ta' kèra onèng manabi toko dibâdâ kassa'. Karna bânnè asma darat, ghi. Ghi karna abit ghulâ mangkat kadhibi'. Kadhibi' ghulâ sobung bhâreng. Sobung bhârengnga na'-kana' bâgiyân lao' tadâ' sè entar ghântè. Èngghi, èngghi. Tapè kaulâ mèreng kabhâr dhâri sahabat kaulâ molaè dhimèn sè nyamana Pa' Kalèbun Talaga, tiap bulan sanggup membawa kaulâ. Istilahnya sepeda motor soro sabâ' è compo'na ghâllu, pas èghibâ'â sareng Kalèbun Dulhadi ghântè. Oh, èngghi, ghâmpang mon ka'dinto, Pa' Yang Subur. Makè dhân ghulâ jhughân jhâ' segghut kadhibi'. Sobung bhârengnga. Èngghi, ka temowan pun nèka. Ènto. Panjhennengngan nèka dhi-bâdhin pas ta' anu. Bân sèra BRB ka'en. Korek, korek. Bi. Ya. Èngghi, jhâ' kaulâ ka'issa' molaè lancèng kana', mon mèra rembhâk ta' endâ' ka biru. Bân parcajâ'ân kaulâ, kaca-kanca sè ka'emma bhâi. "Ini, Bang?" "Iya." "Ini, Bang?" "Iya." Tidak pernah nolak. Itu hati kecil dhân kaulâ. Parkara orèng sè bilu' ta' masalah, pokok kaulâ hati-hati dâ' teman-teman breaker mulai zaman dulu. Tuh, tidak, rasanya tidak punya kesalahan, walaupun di darat belum pernah masih. Itu, Bang, sekedar informasi ganti. Tuh. Memang tidak boleh menzalimi orang lain. Ghulâ ngobângè keramik. Sakonè' kassa'. Sareng kalowargana. Ghi ghânèka carètana saka'ènto. Jhâ' panjhennengngan ka ca'na tasalib, napa tersalib, napa tersalib, kita salib. Ghi ghânèka pas ngoca'aghi ngobângè polè tèntongngaghi, ngoca' majâgâ'â. Berarti pas tello'an dhân ghulâ ghântè. Siap. Kang bhunten, masih dua, satu didirikan dulu. Ya, ghi' dung-tèdungan è teras nèka. Aolo bârâ' ghântè. Arapa pas entar ka dâjâna pas moy-tamoyan? Iyâ. Pon moles malè ghellâ', Bang. Sè rè nyelethuk, Bang Subur. Èngghi, lho, kata patè sehat ka'ènto selama 2 hari, Pak Yang Subur. Kèng sareng panjhennengngan ta' pernah tapang. Akompol wilayah lao'. Èngghi, ghi tinggal torè pajhâk. Mon ta' pas anu, Pak Yang Subur, jhâ' majâgâ RPU, Yang Subur. Bhunten, kaulâ molaè dhimèn, mangkana sempat atanya ka ca-kanca kaulâ, termasuk Ferry, boh. Ca'na lingkungan engko', tatangghâ engko' rè ka lao' bânnya', yâ, Fer. Wah, iya, Bang. Kalau ndak salah ada lima. Oh, mungkin pangkalan lain. Saya sempat tanya, "Mangkal di mana?" "Oh, ada di 620, Bang, kadang." Itu. Oh, ya, lain pangkalan, ndak kejumpa. Saya aktif di 410, ndak ke mana-mana. Tuh, bilang saya kayak gitu nanti. Oh, èngghi. Manabi 410 kassa' Yang Subur kan skopnya luas Yang Subur. Sampai kota ke timur, ya, bahkan Jawa ada yang masuk. 620 itu lokal Ganding Selatan, tapè Lenteng, Gulu-Gulu, bâdâ jhughân sè maso' ka dissa. Entar jhughân ca-kanca nèka ka 410. Sè cè' segghut nèka kadhâng kampa' 10 bâng opat kassa'. Bâdâ bâng opat nèka rèng bât albârâ kassa'. Dhing pon bâk rammè 6.20 kassa' alonca' kampa' 10 ghâdhi. Èngghi asaèyan nga' ghânèka. Polana kaulâ bân lèngsèr empa' 10 dibentuk. Jadi, ndak berani meloncat-loncat ke mana pun. Soalnya dibentuk juru koncè. Tidak bisa mon juru koncè nèka ma'-ka'emma. Tako' bâdâ tamoy mendadak. Ngèrèng mon samporna ta' andi' aktivitas, ghi-pangghiyân ka'enjâ torè. Kan sanèka orèng asaudara ghânti. Oh, èngghi, èngghi. Jhâ' rèng kanu ghi' panjhennengngan anu katon. Abdhina malihat panjhennengngan katon ghi' bâk anu. Napa ghi' bâk sibuk? Ghi' pas malihat polè nèka. Empèyan nèka bârâ' anyar, tapè sanyatana nèka orèng-orèng lama. Maksudda ka'issa' breaker-breaker lama nèka kennal sadhâjâ ka panjhennengngan. Bang Lengser, Bas Bobi, Anto, katon sè kennal sadhâjâ ka panjhennengngan. Èngghi, pasèra abdhina Bang Lengser? Apa yang subur ghânti? Pasèra, pasèra? Abdhina pasèra ka'ènto ghânti? Bang Jaka ghânti. Bang Aka. Jaka Tèmor Lao'an, Jaka Umbaran, è Bârung ghânti. Oh iya, iya. Sempat dengar kok. Kan sempat ngomong tadi itu, Bang Aka. Tuh saudaraku yang punya selatan saya. Iya, apalagi persaudaraan. Kala' Aka sè jhâu, saya bhender amotoran tamoy. Bâri' dâri Talango. Kadhulumanna dâri grup Kalianget du motor. Sambung-menyambung tali persaudaraan. Niat saya ngebreak ini bukan cari teman. Menambahkan saudara saya ghânti. Ah, èngghi, èngghi. Sè can anu ka'issa' èngghina. Can kanca ka'issa'. Sekali di udara, tetap bersaudara. Kan saka'ènto ghânti. Oh, èngghi. Kadhâng kan ka'issa' kalèro ucapkan. Niat dalam hati itu jangan dipungkiri. Kalau sudah bodoh saya, kalau saya di hati kecil saya punya mainan seperti ini, carilah saudara, bukan teman. Cari tambahan saudara saya. Itu Bang Aka. Korek, èngghi. Èngghi, èngghi. Kalangkong saè sè panjhennengngan ka'dinto saè modulasina. Ghi mon pancaran jelas saè karna lokal. Modulasina saè. Terro èn-maèna dhing lem-malem, terro onènga ka'dinto. Malè ta' ghun onèng ka modulasina. Èngghi Bang Yang Subur dilanjut, nèka bâdâ hendelan darat nèka pon. Pèrèng tak-lethak èdhi'ân Yang Subur. Seputar ghânti. Iya, saya putar dulu. Iya, Bang Aka. Ini kan selingkungan. Masa kala' ka orèng jhâu dâpa'? Dua arè, dua arè kerrep tamoy saya ini. Apalagi saudara yang dekat. Saya putar dulu, sampeyan pakai pesawat apa ghânti? Korek, sè abdhina ka'dinto pakai mixer, pakai mixer asli enam channel. Ngobângin ka tatangghâna Ferry ka'issa, ka dâjâ, Bang Ucok, Bang Ucok. Dhimèn pas saparangkat èghibâ ghânti. Oh, nyaman ghânèka. Sè kaulâ ghum-ragum ghi. Kaulâ madâteng lèngsèr, ngonè'è sèr. Ya, susunnaghi pateppa', engko' buta elektro. Iyâ, siap. Mixer kan kaulâ ta' mellè, andi' tello'an mixer kaulâ. Ya, sè nè'-kènè'an yang ghuyâ. Sala satèya rantep-rantep, Bang Aka. Duh, arèya èkona ta' bisa èpakè', apendal, ca'na. Ta' andi' laèn mana? Oh, iyâ, engko' andi' èlamari, ghi' bân dhusa. Labân 40 taon ko' jârèya ètaro lakar. Apa èhona? RV5. Boh, jârèya teppa'. Jadi ini hasilnya. Itu pakai empat channel. Yang enam channel ada saya dua, masih baru semua. Tapi saya yang dipakai cuma empat channel. Sekarang pakai rig 241. Ada yang baru di lemari itu 3 juta beli ISO 2900. Masih segel, ndak dibuka ganti. Oh, èngghi. Dhâddhi sè mangkèn nèka 241 ganti. Èngghi, lerres. Lakar ghu-yangghuyâ kaulâ molaè ghi' è Sumenep. Ta' nyèmpang dâri 241. Soalnya audionya memang lembut. Salaèn nèka 2200, enak jhughân, Kak. Begitu ganti. Oh, èngghi pantesan saè ka ka'dinto. Katon ta' la-ngalaèn kadhi nano ka'dissa', kaya Mas Firman ka'issa'. Bân Pa' Ancung, kè ghun Pa' Ancung kala rajâ sè panjhennengngan, kala rajâ. Ghi Pa' Ancung kan bânnè ghun rajâ, anu, na kan bânnè ghun rajâ pesawat ka'dissa'. Makè modulasi jhughân rajâ. Seputar yang subur ganti. Nah, kalau suara saya di darat kan sampeyan tahu sendiri. Kecil, jeber-jeber suara saya. Itu mungkin didukung aksesoris, mungkin kedengaran para teman-teman lumayan lah. Aslinya car-kalacer suara saya, Bang, ganti. Ah, èngghi. Enten saè. Saè, kan panjhennengngan lakar cè' orèng sennè ka'dinto. Dhâddhi mon orèng sennè nèka pagghun sè lalu mangalir. Napa seninya nèka pagghun mangalir, bâdâ rèng ngebrik pas nyambung. Karena memang dulunya nèka breaker. Lanjut dulu, Ki, anu, yang subur nèka, keluarga nèka pon siap nèka sarapan pagi. Dilanjut, kènè kabâr opat olo kènè, tip-ngintip, ghun. Ganti. Èngghi, Bang Haka, ngèrèng menikmati sarapan pagi. Ya, mudah-mudahan ndak ke mana-mana. Monggo standby dulu, menikmati sarapan pagi. Ada lagi rekan-rekan yang mau bergabung, ganti. Waalaikumsalam, siapa ini, Pak, dan di mana yang terima, yang subur di Rumbia Timur, ganti. Alhamdulillah, pun konèng. Jangan khawatir, Anda terpantau jelas. Tuh. Apa bisa saya bantu? Kalau ada rekan-rekan kepingin ngomong, dipersilakan langsung pakai. Mana Bung Koneng itu, ma' ta' sowara? Ta' asowara, Bang, ke sini, Bang. Bung Koneng, Bang, mana, Bang? Oh, èngghi, èngghi. Èngghi, manabi ghâdhuwân tugas, otabâ aktivitas, ngèrèng handle dulu. Jangan tertukar sama mainan. Nah, sesudahnya pulang tugas, nanti on lagi. Iya, Bang, monggo standby dulu. Ada lagi di belakang yang mau bergabung, dipersilakan masuk. Assalamualaikum, Yang Subur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi lerres, Yang Subur, yang terima sampeyan. Sampeyan siapa dan di mana kalau boleh tahu, ganti. Ya, Subur, Yang Subur yang ada di Rumbia Timur, bersama Amar yang ada di Daleman Gending, ganti. Iya, Bang Amar. Mohon maaf, saya kemarin lusa itu ndak sempat hadir karena sehubungan yang mau jemput saya itu ndak datang. Sesungguhnya saya bulan depan itu sudah niat mengikuti talbun yang bulanan. Itu niat saya sehubungan batal. Saya mikir, "Oh, belum kaèdhi, ghi'. Ta' kaèdhi bân Allah. Malem satèya, mungkin bulan-bulan yang akan datang ka'dinto, Kè Amar." Sajânna Kè Amar, yang dari yang subur, yang punya Rumbia Timur, monggo direpot, punya mainan saya ganti. Yang subur kembali bersama Amar, yang subur di Rumbia Timur, Amar di Daleman Gending, Dua Labu. Ya, nggak apa-apa yang subur ya. Memang saya cari-cari itu, mana yang subur ini? Gitu, sama tanya sama teman, ya, ya itu. Ya, nggak apa-apa, mungkin masih belum waktunya. Bagus sekali punya yang subur ini. Begitu. Entah punya saya ini, punya saya pakai kor-koran ini, polosan lagi ganti. Enak itu, Bang Amar, kor-koran. Saya sempat cari-cari itu. Wah, kalau kor-koran itu lembut audiona, Bang Amar. Jangan khawatir Anda diterima di Rumbia Timur. Boh, sènga' tadâ' dengan-dengan lèbât, Kè Amar. Saka'dinto sekedar repot dari yang subur untuk Kè Amar Dua Labu ganti. Ya, korek. Yang subur kembali bersama Amar, ya. Ya, terima kasih atas repotnya dan informasinya. Itu yang subur. Kalau punya yang subur ini, nis-kenis jân sè cè' kanca bârâ', nis-kenis yang subur. Ya. Alhamdulillah wa syukurillah. Ampon èkapèyarsa sadhâjâ kaulâ nyampè'nya untuk sama rekan-rekan yang lain, mudah-mudahan tidak memperkosa telinga, oke? Ya, Kè Amar, monggo kalau memakai salam-salami itu ada HK, ada Arjun Moncè'. Saya standby. Ya, terima kasih untuk Kang Yang Subur, ya. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan pada saya. Dan saya langsung pergunakan sekedar nyalami rekan karena Pak Aka itu masih sarapan, tidak mungkin bisa respon saya. Saya langsung saja ke Moncè' Timur, barangkali masih monitor di sini. Assalamualaikum, Mas Arjun. Satu pancaran lagi, Mas Arjun Moncè' Timur, assalamualaikum, monitor saya. Ternyata tidak ada, mungkin ada aktivitas darat. Ya udah, terima kasih dulu ya, saya mingkem untuk yang subur. Mudah-mudahan kita bisa berlanjut dengan kopi darat pada pertemuan-pertemuan yang akan datang, pertemuan khusus atau juga di pertemuan-pertemuan yang lain. Untuk yang subur, silakan tackle kembali. Yang namanya operator Amar di Tuak Labuh, standby, monitor. Terima kasih yang subur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam untuk Kè Amar. Tuh, mohon maaf, yang namanya yang subur, kata-kata yang kurang berkenan, mohon dimaafi, Kè Amar. Ya, Kè Amar. Moga-moga bâdâ idinna Allah, bulan yang akan datang. Sambung doa, Kè Amar. Moga-moga tidak ada halangan. Itu dari yang subur. Ya. Monggo standby dulu, Kè Amar. Lanjut kembali. Ada lagi di belakang Kè Amar. Kalau mau bergabung, dipersilakan masuk. Korek. Assalamualaikum, Yang Subur. Waalaikumsalam. Pasèra nèka? Bân ka'dimma lerres sè narèma panjhennengngan Yang Subur, yang punya Rumbia Timur, ganti? Korek, kaloppaè ka kaulâ sampèyan. Paloppaè, namanya orèng towa, paloppaan la, Ka'. Namanya saya sudah usia 63, pantasan sedikit banyak ada kebikunan, ganti. Korek èngghi. Ghi wajar mèn sè ngaleppa'na ka kaulâ. Karena kaulâ ta' pernah berkomunikasi sareng sampèyan. Kèng ghun sering monitor sampèyan. Begitu yang subur. Rumbio Timur kamma, Pak? Kaulâ Bârung Kaldu. Kalau ndak titen sama warung kaldu, namanya yang punya warung Haji Nafisa, gelarnya itu. Di timurnya ada somel di utara jalan. Jalan ke selatan itu di timurnya warung ada bacaan, ada pintu gerbang dari bambu dicat merah. Itu sekedar informasi, termasuk Kampung Raas Barat, Ganti. Korek, èngghi, èngghi. Bang Rajib, seputar, Bang Rajib. È tèmor Haji Nafisa, ghi. Bânnè pendamping Haji Nafisa. Cuman è tèmor Haji Nafisa, ghi. Beres. Pas è tèmorra bârungnga kan bâdâ aspal. Bang Rajib, seputar. Oh, sekitaran 100 meter ada toko keramik. Saya. Itu yang Arjun, rumahnya di situ, Bang Ganti. Korek, kaulâ bânnè Arjun, Bang. Kaulâ bânnè Arjun, cuman kaulâ orèng Lembung. Kaulâ nèka Bang Toyib. Bang Toyib tepatnya di Lembung Barat begitu. Cuman kaulâ sering ka Rombiah itu. Karena ghân kaulâ ngagungin majhâdhi'. Ngagungin majhâdhi' bâdâ è Rombiah, asmaèpon Kè Ramli, Ganti. An, interupsi. Iya, betul. Namanya Kè Romli. Saya tahu Kè Romli kemarin malam ada di sini. Pincang-pincang di darat. Iya, Bang Tayyib, saudaraku yang punya Lembung. Mudah-mudahan pagi hari ini seger waras semua sekeluarga. Tidak ada halangan apapun. Itu Bang Tayyib, sekedar pujian dari yang subur, Rumbia Timur, Ganti. Interupsi, Pak. Truk sebentar, Bang Tayyib. Istirahat jedenak, itu mungkin terdesak pakai isyarat intruk. Ya, yang intruk dipersilahkan langsung pakai. Korek. Ya, makasih, Mbak, yang subur. Mèlang polè itu, Bang Toyib. Bang Toyib. Korek, èngghi, Bang Obat. Ah, èbâca WA. Ta' mokka' WA aku lagi. Èngghi. Neng kamma, neng grup ghi. Ya. WA-na pendamping saya itu. WA-na pendamping saya. Sini langsung bain. Bâdâ sè mendesak yang kuyu tangghâl 8. Baju batik lakè'. Ini kaburu saya ini. Pas èdâtengngin anu, bân-tarètan, èdâtengngin kain itu, Roger. Oh, korek èngghi. Oh, malem, mapèra' ghun kaulâ teppa' nompa' sepèda ka'issa' kalènteng. Bâdâ panggilan Bunda Ratu. Kèng kaulâ teppa' nompa' sepèda, ghi' ta' bisa engka' kaulâ. Terros dibâ' ka compo', pas bâdâ tarètan ghâruwa ta' enga' kaulâ, Pak, kaulâ paèn. Èngghi, èngghi saè. Sampèyan ka compo' apa napa? Oh, èngghi, jhâ' ghulâ sè bhuto. Tanggal 8, Bos. Gimana, Roger? Korek, korek. Untuk sampèyan, saya insya Allah siap begitu. Bâjâ napa mèn ka compo'? Korek, dina lèbât telpon, saos. Begitu telpon kemarin, nah. Tao ghibâ rembhâghâ bân pendamping, mungkin hari ini, begitu, Bang Toyib. Èpabâliyâ mè' situ terro nyalamna Yang Subur lebih lama lagi. Begitu, Roger? Sebentar, Bang Obat, sebentar. Bâ' dhâggi', kaulâ èajhâk Bayu, èajhâk Bayu ka kamma, ka Gerunggungan, yâ, pon. Ka Gerunggungan. Dhâddhi, sampèyan mon ka compo'a, pagi otabâna sèyang. Ghânèka. Cè' ngoca', anu, marè asar, cè' pon Bayu. Sampèyan mon ka compo'an pagi otabâna sèyang, begitu. Kalau nanti malam gimana? Nanti malam. Oke, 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 oke. Oke, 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 ta' ponapa. Malem ta' ponapa. Oke. Arahnya, anu, SMA, SMA Lentang, korek. Ngajhâk engko', ya, terro engko'. Pernah konjhângan napa Banjari, kèra. Kon tarètanna kaulâ, kon Cipausan. Kaulâ kan alè'na Cipausan, kaulâ. Alè'na Cipausan. Dhâddhi, anu, napa ka'issa'? Sampèyan bân Bunda Ratu sallo onèng, pon. Manabi dhâri Fata'al, sampèyan, ka dhâjâ, anu, oh, sampèyan lèbât kamma ghânèka? Napa lèbât Talaga, apa napa lèbât Gending? Lèbât tèmor Moncè' Saghuni', ngara, bârâ'na Moncè' Saghuni', bârâ'na Moncè' itu ka dhâjâ, korek. Oh, èngghi, èngghi. Terros ka dhâjâ, bân bârâ'na Pasar Moncè' ka dhâjâ, ka dhâjâ, ka dhâjâ, ka dhâjâ. Bâdâ makam lèbâr, terros ka dhâjâ ghi'. Dâpa' ka dhâjâ, ghâruwa bâdâ tikungan sè ka tèmor, pas bâdâ jhâlân ka bâbâ. Bân noro' sè ka bâbâ, bân. Dâpa' Ghâlâdhâk, è bârâ'na Ghâlâdhâk, teppa' pas romana kaulâ. Ghântè. Oh, korek. Berarti arahnya orèng KUA. Orèng KUA itu sè andi' kopi apa itu namanya? Itu ke bawah sana, korek. Oh, Kopi Ranggano, iya, Faisal itu ya. Ghi. Sapopo bân kaulâ. Teppa', teppa'. Korek. Oke, Lan, ketemu nanti habis maghrib, saya WA, WA ya. Begitu untuk saudaraku, anu, aduh, Bang Toyib itu terima kasih, dilanjut dengan Yang Subur. Makasih banyak, Yang Subur. Saya kembalikan, Roger. Ah, monggo, terima kasih kembali. Ya, monggo, kalau ada aktivitas, dipersilakan dulu. Ya, ada lagi di belakang yang mau bergabung, dipersilakan masuk. Yang Subur, kaulâ, napa kora seputar atau bân putar. Kaulâ terro ngolok ka Arjun. Masih bâdâ è kanto ghellâ'. Arjun, Moncè' Tèmor bisa monitor, Arjun. Satu kali lagi, Arjun masih monitor, Arjun. Korek, anu, Yang Subur. Sobung, Sobung. Ghellâ' monitor kanto cèpon. Begitu untuk Yang Subur, panjhennengngan asli Rombiyâ, ghi. Katon dhâri logat bicaranya, sampèyan bânnè asli Rombiyâ, katon. Ghi lerres. Bukan asli Rombiyâ, cuman kaulâ pendatang ke Rombiyâ. Aslinya kota Sumenep. Desanya Pandian, di sebelah depannya keramik. Itu lek saya yang punya keramik. Jadi saya jualan di sini bercabang dengan yang punya majhâdi' saya itu. Saya juga jualan keramik di sini. Walaupun di pelosok, mudah-mudahan Tuhan mengizinkan dapat rezeki. Walaupun sekecil apapun, saya terima. Iya, betul, Bang. Saya pendatang ke Rumbia Timur, aslinya di kota Sumenep, desanya Pandian. Ada keramik yang laku itu di selatan jalan, saya berhadapan di utara jalan. Itu, Bang, sekedar informasi dari Yang Subur yang punya Rombia Timur, ganti. Korek, oh, èngghi, èngghi, sa' keramik terlaris sè Kabupaten Sumenep, ghi kelas-kelas bâbâ, kelas bâbâ rè kan ghellâ'. Sè terlaris ka'issa' lakar. Kaulâ serrèng ngobângè keramik ka'issa'. Berarti sampèyan èfotokopi ka'issa' ghi' dhâjâ? Fotokopi ka'issa'. È bârâ'na bârâ' bâdâ Radar Madura, mangkèn èkontrak Radar Madura. Dan kaulâ berdampingan di sebelah baratnya, ganti. Korek, èngghi. Tapè sampèyan aserringan bâdâ è Sumenep ponapa aserringan bâdâ è Rombia? Kaulâ rop-oropan nèka. Pendamping asli ka'enjâ' èkèrèm ka Sumenep, èkapolong Majâdi' untuk ngecek-ngecek barang. Sampèyan mon onèng ngobângè, bâdâ rèng binè' ka'dissa' sè negghuwâ nebbhun, kassa' asli ka'ento. Mangkana èporop bân kaulâ, kassa' èkapolong Majâdi' kaulâ. Dhâddhi kaulâ ka'enjâ' sèghek è ka'ento dhân kaulâ. Coman mon arè Satto kassa' dâteng pendamping. Malem Sennèn para' sèyang ngaterraghi kan lènteng. Sapanèka sekedar informasi, Bang, ghântè. Korek. Oh, èngghi, ghi, ghi. Ternyata teppa' ghellun ka tatangghâna ghân ghellun. Èngghi yang subur. Tèngghâl kapan-kapan kaulâ manabi aèn-maèn kon Maramli, kassa' Majâdi' kaulâ. Majâdi' kaulâ pola bisa aghin-pangghin sareng sampèyan. Kaulâ malemma, anu, napa kassa' bân acang-bincang bân Jaka Samudra, kora. È dhâjâna sampèyan, mantona Ka Osman, jâ, mon. Oh, èngghi, kassa' kan è kantorra bânnya', kassa'. Namanya hati, kassa' bânnya' neng è kantorra. Kaulâ ngoca' kan sempat ka'ento. Iyâ ngèbâ, mon bâkto bisa molè, bâ'na ngèbâ dâ' enjâ'. Dhâddhi atamba tarètan. Atamba malowas bâ'na. Ngèbâ sèttong asadhiyâ anten neng è dhiyâ. Lakar èberri'i anu, Bang, èberri'i saran. Tadi siang, tadi pagi, kemarin pagi ke sini sempat. Ya, saya kepingin juga tarik anten, walaupun dari bambu. Ya, ta' para-apa, sèngko' dâri perrèng. Ngantosa pipa, bilâ? Oh, iyâ, dinah engko' ngèbâ. Ko' ampon ngèbâ lakar. Kèng ta' tao carana. Oh, jhâ' pèra' acaca'a è udara, dhuwâr emma'a. Iyâ, jhâ' aganggu ka tugassa. Soalla ka'dissa' andi' duwâ' tugas. Ya, apa, dari sesepuh memang jaga asta. Kalau jaga asta itu tidak turun sama orang lain, turun-binurun. Dan lagi punya tugas di pemadam. Itu sekedar informasi, alangkah jelasnya ganti. Ya, maso', maso', maso'. Korek èngghi. Kaulâ lakar molaè dhimèn, setiap kaulâ aèn-maèn kon Maramli kassa'. Onèng jhâ' Ka Osman ka'dissa' andi' manto, kèng ta' parna tapangghi. Ghi mungkin ketika dinto mungkin. Bilâ kaulâ bârâ' lao', ghânèka teppa' tugas. Lerres dhân sampèyan, kassa' punya dua tugas. Di samping ajâgâ asta, juga dia bekerja di pemadam kebakaran. Begitu, èngghi. Dhâddhi sajân anu, ta' èngghi wajib subur, napa kassa'? Kontek ka'dinto kalau digunakan dengan baik, atamba bhâlâ, atamba kanca, sè jhâu bisa semma', sè semma' sajân semma', begitu. Èngghi yang subur, mator kalangkong yang subur. Semoga kita bisa berjumpa kembali yang subur. Dan kita semua bisa dibekali kesehatan oleh Yang Maha Kuasa. Begitu yang subur, terima kasih. Dhân kaulâ standby dhimèn, karena dhân kaulâ ghi' ngaghungè kegiatan di darat itu. Ganti yang subur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin, Bang. Ya, kalau punya aktivitas, dikerjakan dulu agar tidak mengganggu aktivitas Anda. Ya, standby dulu, saya langsung. Ada lagi di belakang rekan yang mau bergabung, dipersilakan masuk. Nyeltuk buru, oi. Waalaikumsalam. Pasèra nèka bân ka'dimma? Yang terima punya nama yang subur, punya Rombia Timur, ganti. Kalau sinyal notok ini, notok 60. Cuman kasih saran, audionya Anda itu sangat tergelam. Jangan jauh dari extra mic-nya, coba dekat sedikit, saya tak pantau lagi, ganti. Ma', pasemmangat nèka, ganti. 100 sampèyan. Mon rè'-macerrè' jhâu, mon kajhâuna ta' bisa terkopi. Ghi' sapanèka ampon seddheng, jhâ' bâ-obâ dekatnya antara saporana nèka, namanya mulut sama extra mic, agak berdekatan, ganti. Ma' èlang, Bang Mamas. Ya, toraè pas itu, jhâ' rè'-cerrè' semma' ka extra mic-ga. Walaupun pancarannya sampèyan gede atau notok 60, saya terima. Tapi kalau ndak dekat, tergelam. Audio modulasi Anda itu tergelam, tidak terbaca jelas. Jadi, pas toraè semma'na ka keramik jarak berapa senti. Itu sekedar informasi dari yang subur, yang punya Rombia, Bang. Ganti. Saya, ya, mohon saya sama Anda itu andi' tanang jhâ' ter-lèter pas ambu. Mon parlo lakban itu volumena. Dhâddhi ta' othak-athik. Ya, monggo, standby dulu Anda. Saya kembali lagi. Ada lagi di belakang rekan yang mau bergabung. Selamat pagi. Ganti. Maso'a polè yang subur bisa, ghi. Ngèrèng ka'dinto. Jhâ' ghâdhuwânna orèng bânnya' nèka. Ampon ngèrèng. Mon bâdâ sesuatu langsung pakè. Yang subur standby. Oh, èngghi. Tan sebutar ghâllu. Panèka sè siaptina korang semma' napa semma' ghâllu yang subur? Pon cokop. Mon semma' ghâllu, car-kalacèr audio sampèyan. Empon. Dhâddhi okor. Mon pon nyaman, okoranna jhâ' 3 senti. Kassa' diperhatikan. Ngobâ sakonè' ta' bhâghus, bhunten. Mangkana sè dhân kaulâ nèka, pas èlakban kabbhi ter-poter, ter-poter. Polana nyamana mat tanang nèka ampo pangapora, ampo bâdâ lètèrra. Ghâringghin tanang mon ta' mèddhella, mon èlakban aman ghântè. Oh, èngghi. 3 senti ghântè, yang subur. Yâ, korèn 3 senti ka extra mic. Terro anu ka Bang Mamas, mèghi amonitor. Bang Mamas masih monitor, ganti. Pertemuan yang kesekian kalinya, ghi Bang Mamas ghi belum anu ghi. Belum ingat. Aka Bang Mamas, lokalnya yang subur, ganti. Cari Mas. Oi. Oh, èngghi. Saè sè panjhennengngan. Saè sè panjhennengngan. Pola Mas Piki mècè' sè ri'-bâri'en kadhi. Oh, èngghi. Èngghi, saè. Sè mangkèn ka'dinto saè. Èngghi mon ka'din yang subur kala ka'dinto. Din yang subur ka'dinto sè pang-tapangan. Sè 241. Èngghi Bang Mamas, ta' anu, ta' ka pasar arè Jumat. Oh, èngghi. Èngghi lakar makè sè abdhina ka'dinto pon du malem ka'dinto ta' ngontek. Tapè, anu, bhâdhân korang sehat ka'dinto. Kèng buru polana katon mèreng ca-kanca cè' saèna pol-kompol. Lastarèna 371, ghi' agabung ka'dinto, Bang Mamas. Èngghi, Bang Mamas, kalangkong terro ngolok opat polè nèka. Dinopet polana katon anu kanto. Sè can yang subur, sè ngatadâ' dengan-dengan talèbât nèka, yâ. Saka'dinto, Bang Mamas, seputar Ganti. Oh, èngghi. Èngghi, anu, mènta idin polè ka pengendali yang subur. Terro ngolok ka Bang Opet, mèghi monitor. Opet, monitor Ganti. Bâdâ. Palanjhâng enta nyaot, bânnè pas cara jârèya. Karè kedhu. Begitu bâdâ. Nè-kènè' rajâ. Karè anu, marè konè'en. Marè. Gitu. Marè. Rajâ. Korèk. Oh, enjâ' nyamana. Ko' molaè bâri' ta' anu, jâ', ta' ongghâ sakalè, ta' sehat, no. Can na'-kana' ghi' entar ghurungghungan. Noro' abâ'. Lula. Anu, bânnya' tèngka darat ghi' dhâggi' malem ghi' entar kon sapa? Kon itu, kon Bang Tayyib, dhâggi' malem. Ai. Ya Allah, dhâggi' malem hadra Mukhlis nangghâ ini, Mukhlis. Bengkel situ, bengkel mobil situ ini. Masya Allah, ya ongghur aja. Tuh, din bâ'ân jârèya mè' modin la ta' kabuwâ', Pet. Janjian bân Bang Tayyib. Mangkana hadra. Dâ' remma jârèya. Enjâ' can ko' sè ghun entar ka anu. Sè ghun noro' Abayu dhâggi'. Marè asar ghântè. Anu, apa? Ta' nyaman rè Mukhlis kan sapopo, jâ' mon sapopo nè'-binè'. Itu bâ tabun mulai ini saya ghi', ya meni tamaran tekan ngabâs rèng masa ngesson, apa itu. Begitu untuk Mas Aka. Roger. Oh, iyâ, iyâ. Iyâ, iyâ, dina, ta' nyekko' sebentar, wah. Makè engko' ghi' 50-50, gitu, gitu. Katon bâdâ acara, katon ko' bâdâ asar. Kè, yâ, terro apol-kompol bân ca-kanca. Iyâ, dilanjutlah ko' bâgiyâ ka Yang Subur. Yang Subur, motor sakalangkong. Ngèrèng pamaso' polè kanca sè laèn. Mè' ghi' bâdâ sè anu, sè ngontèka. Ghântè. Seputar lu, seputar, Kang. Apa? Mon arapa mon dâ' iyâ mayu mon cè' èntara ka Ghurunggungan, ko' èntara kèya, dengan catatan ko' ngebbhâlâ ka anu marèna ka sapa? Ka sapa nyamana la? Bang Toyib. Ngebbhâl ka Bang Toyib, soro ngèbâ meteran. Kan la apal lo, kan kon karè nyatet sè ngokorna bhâdhân rèya. Begitu? Oh, iyâ nyaman. Mon jhâ' ghun bisa. Jhâ' ghun meterna dhâmmang jârèya. Bân polè kan dhâggi' kalambhina bisa jadi kenangan jârèya kan. Iyâ, korèn è wisata Ghurunggungan. Korè ghi' tina. Begitu coba-coba anu, ngènjhâm polè ka Yang Subur, olok anu, Bang Toyib mè' ghi' ta' toron. Oh, iyâ, iyâ. Anu, Yang Subur. Èbâghi Mas Opet nèka, jân, ngolok ka Bang Toyib. Mè' ghi' ta' toron. Èparèngaghi Yang Subur ghântè. Ngèrèng, ngèrèng, yâ toron. Korèk, nèka kalangkong, kalangkong. Bang Toyib, Bang Toyib, bâdâ. Bang Toyib. Bang Toyib. Bang Toyib. Aduh, adâ' Yang Subur. Tiga lè telponna marèna. Mator sakalangkong, Yang Subur. Ghântè. Èngghi. Mator sakalangkong jhughân. Ngèrèng manabi nelponna kalerressan kepentingan ajunan ka'dinto. Èngghi ngèrèng, monggo standby dulu. Ada lagi di belakang yang rekan mau bergabung, dipersilakan masuk. Bâdâ, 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 Kak Subur. Siapa ini kok mengkecil dan di mana? Betul terima Yang Subur di Rombia Timur, ghântè. BRB nyabâ nyama. BRB nyabâ nyama. Ghântè. Bilâ sè ngojughâ anten BRB-na? Ma' lambat. Dhu kellara ngèbâ bunto'na tèkos. Segera, Bang BRB. Segera dipancang antennya walaupun pakai bambu. Saya juga pakai bambu, kan Anda sudah tahu. Agar mancar luas sama rekan-rekan. Itu Bang BRB. Ya, dipersilakan monggo standby dulu. Pesan saya jangan ke mana-mana. Ada lagi di belakang BRB yang mau bergabung? Selamat pagi, dipersilakan masuk. Ngangghuy ya BRB, bâdâ Bang HK, bâdâ Bang Toyib. Kalau ndak turun, langsung pakai BRB, mungkin kedengaran sama teman, ghântè. Saya ta' kèra dâpa' ke mana-mana. Abâ' lèmbâk è lokalan Lenteng, abâ' lèmbâk è lokalan Lenteng, sehubungan anten masih dalam proses. Dilanjut. Putar dulu. Coba-coba ke Bang HK itu. Itu lokal saya ada di selatan saya. Siapa tahu nyampe. Coba-coba dulu, Bang. Saudara BRB, itu monggo dipakai dulu, ricek-ricek. Saya standby. Mator sakalangkong, itu saudaraku Pak Subur, ngèrèng kator dilanjut. Saya ghi' nyarè'a, nyarè pakanna sapè. Sapè la amonyè, ghi' nyarè'a. Ngèrèng dilanjut. Bang BRB, kalau sudah punya cangkulan atau aktivitas, monggo dilanjut. Ada lagi di belakang BRB, rekan yang mau bergabung, selamat pagi. Ya, langsung pakai Bang HK. Langsung pakai nyalam-nyalami rekan pagi hari ini. Itu Bang HK yang Subur standby. Lanjut nèka, lanjut bâdâ nèka, bâdâ händelan darat nèka. Kè ghuna monitor, ghuna monitor. Bang HK, saputer dulu. Sahid anyama pasèra, Yudara? Anyama Roni, kè ngabit ta' ongghâ ghânèka. Kè monitor pagghun. Bâk saè ghânèka, makè antenna kassa', makè pesawatta. Saè, kè pas orèngnga sibuk. Èngghi, èngghi. Anyama Roni. Èngghi, èngghi. Mator sakalangkong. Èngghi, Bang HK. Monggo dilanjut, kalau punya aktivitas, diselesaikan dulu. Ada lagi di belakang Bang HK, rekan yang mau bergabung, selamat pagi. Yang Subur. Korek, bulu terro istirahat dhimèn. Dial yobâ'â ka 620. Begitu katondhu Yang Subur, sè ghellâ' marè sobbhu ghi' ta' anu nèka, bhunten, mata paka'. Begitu Yang Subur mendahului sampèyan, saya mau 73. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, monggo. Jangan sampai badan diforsir, Bang. Ya, ya, mengiringi Anda. Kalau tidak ada rekan, saya pindah juga, pindah pangkalan. Bang HK, saya mohon pamit juga, Bang HK. Mau pindah pangkalan ini. Terima kasih atas gabungnya yang namanya Subur di sini. Mohon pamit, Bang HK. 73, cheerio. Oh, èngghi, èngghi torè, toron areng-sareng. Sareng anu, karè sè darat karèna.